Almaniyada faaller G 20 sammitine qarşılığını bildire. Sammit Gamburgda iyülniñ yedisi-sekizinde keçirilecek. Şeerde keçirilgen mitinginde 4000 adam iştirak etti. İştirakçileri dünya devletleriniñ ortalıqnı qoruv ve dünya ticareti saalarındaki zayıf siyasetine qarşı çıqa. Hatırlatam, Sitsiliyada Yediler gruppasınıñ körüşüvinden soñ Tramp Amerika Qoşma Ştatlarınıñ Paris iklimi añlaşmasından çıqqanını bildirgen edi. Gamburgnıñ politsiyası kütleviy narazılıqlarğa azırlana. İtaliyanıñ Genuya şeerinde 2001 senesi olğan vaziyetniñ tekrarlanmasına yol bermemek içün o vaqıt narazılarnıñ politsiya hadimleri ile çatışmalarından soñ bir faali elâk olğan, yüzlerce yaralanğan edi. Und wir kritisieren, dass, dass die Agenda der Politiker zu schwach ist und Siyasetçilerniñ teklif etken zayıf kün mevzusını tenqit etemiz. Faydasız vadeleri çoq, olğan imkânlardan faydalanmaylar. Vatandaşlarnıñ, Paris añlaşmasında qayd olunğanı kibi, araretni bir buçuq-eki derecege eksiltmek içün sistemanı deñiştirmek zaruriyetine qol tutqanını köstermek niyetindemiz. Isinüvge baş etebilmek içün siyasette aqiqiy deñişüvlerni keçirmek lâzim. Demokratiyanıñ sağ olğanını köstermek kerek. Sıñırdan keçilse, insanlarnıñ meydanğa çıqacağını köstermek yekâne fırsatımızdır. Bir qaç yıl evelsi numayışlarğa daa da sıq sürette çıqa edik, çoqqa sürmese bile, amma şimdi kene çıqmaq kerekmiz.